May isa kadagiti baligi ti Baguio City Library iti 2025, ti pangipaayda iti serbisyo kadagiti umili ken estudyante. Sanlang may papan iti tutoring ken pangipaay iti espasyo kadagiti agad-adal. No di ket karama ditoy, ti pangipaayda iti frontline access point iti government services. Kanayunan a detalye iti report ni Audrey Villena. Iti datos ti City Library, 19,242 nga indibidual ti naserbisyon da babaen iti e-government services, 1,306 nga indibidual ti nagnumar iti DOST Starbooks, ken 5,078 iti Tech for Ed services. Malaksid iti data, mangipapaypay iti libre a printing services ti opisina, 1,286 nga indibidual ti nagnumar ditoy. Nupay ada ti libre a printing, nasken ang mga wit dagiti individual iti bukod da bond paper. They are always telling na they can come here and make use of our computers na nandito, connected na yun sa internet for research purposes. So marami doon yung just like those who are applying, no, yung online application, kasi we are also Tech for Ed Hub. Yung Tech for Ed is in partnership with the ICT, so meron talaga din kaming dito yung mga e-government services wherein people can come here and avail of those services. So increasing naman yung mga gumagamit din naman dito, no? And even senior citizens mo sila dito. Iti pay datos, dinmanon iti 99,886 sina i-record ti BCPL a bimulod kanang usarti na duma-duma a genres ti libro. Pakairamanan dito iti 60,373 a printed materials, 39,513 nga electronic resources, 38,497 a general circulation, 39,480 nga internet and digital hub, Filipiniana section nga 8,202, serials a 6,435, ken textbooks and academic resources at 3,181. We also have our website wherein we have our online resources na rin. And we are grateful at na-utilize naman yung mga resources. So, paano namin nakikita? Of course, yung mga nagvi-visit dito, meron silang specific corner wherein they can place yung mga na-pull out nila. Since open shelf kasi dito sa City Library, so bahala silang mamili kung ano yung gusto nilang gamiting libro. Kabayatan na isaksakad ni City Librarian Pablo ti kaadda ti Local History Section, tamno mapreserba ti pakasaritaan ti syudad ti Baguio ken ti Cordillera. Yun dapat ang strength namin. That's why sa ngayon yun talaga ang we started last year with the digitization and ongoing pa rin, and then we're looking into na magkaroon ng standalone na digitize na para yun ang gagamitin. And we're preserving ngayon yung mga books kasi nag-iisa na siya. Audrey Villena, para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.